Ripengrang, ia angni gitalgipa vlog video na·simang sakantikon rimchaksoa, degimin da·alde chinga a·ba re·angenga. Ia kokcheng ra·e olangenga, chinga a·baniko me·suamna re·anga da·alde. Ia angni nogipaming, angni demechikgipaming. Ia angni buraba re·baenga. Ia chinga da·o ia an·tangni baganko ong·onangenjok. Ia dakpile gue sal·kimko ong·onange, sal ding·engachim, dakgipa gue sal·kimko ong·onange minan dakpile ka·sinaia. Hai, chingni a·ba re·angko niangna ripengrang. Ia chinga chingni baganko re·baenga. Ia mangba bagan re·batokenga gimikan. Ia dakpile baganba buring dikengaha, on·an man·jaenga. Ia guerangba rimra nanga dakpaenga ripengrang, dakemingna. Ia chinga ia bang pajongsa baganchi re·angenga. Angaba ong·onangenga. Dakpile gue sal·kim ka·sina bolgrimko re·a gita dakaia. Dakpile gue sal·kima. Te·e, akaru aro te·bit uarangko nika man·a ong·ode ra·bagen tango, na·simangna nika ong·ode mesokatgen ripengrang, degimin da·o chinga re·angenjok, hai joljol niangna. Ia ripengrang, chinga a·baona sokaha da·o. Ia galdarangba donga. Ia galda gimikan, ia me·spe ka·rek gimikan bang·pet nangkujandiba. Ia gomindarangara mai rokom nangengenma nangjaenggenma. Iade chingni a·ba ong·ja ripengrang, ang nogipa mangni ai mangni a·basa, ia a·baniko am·engana. Hai, intang am·aibo, uchingko am·chengbo. Ia galdarangba, spinrangba, spinrang bang·a. Ia baring rongsa nanga ripengrang, iako anga akna am·enga, ia akenjok. Demna iade rongsa nangachim, iaba soaha. Aro ia spinrang bang·a. Ia ka·rek nanga ripengrang, ka·rek wachi. Ia akenga. Iaba, iako katbo. Aro iaba, iaba. A·bachi uan dake me·surang man·aro ripengrang, unasa re·baenga. Ua. Akat. O, kosakoba. Namgija wakna bena. Iara me·chilni bakgipa. Ge·jaoahakon ma ge·kugenma, ma·sija. Ija angni mesokatgipa. Ia buring dikajokbani akarurangba dongjakon. Hai, ia namo ripengrang, ai, wasangni a·bade ua gisime nikatenggipa sambaosa. Dake mingna da·o chinga ia ong·onangenga. Ripengrang, a·bachi bara ka·rek gimikkon man·a. Ia akaha anga da·o ia ka·rek gimikkon, ia misi gimikan dongenga ripengrang. Dakeming ia misiko aknaba anga re·banan jokjan, dakemingna ia ka·rekrang nangenga. Ia ka·rekrangko da·o anga ia akjok ripengrang ia. Minako bakate aman bitchilna namkalgen nemingna. Dakemingna Da·o akkaru am·na am·enga, dakeming akkaru nangama nangjama, ia chiba dakpile ga·supiljokba ripengrang. Ia dakpiljoka ia chirangan, ia chisa ong·emingna dakpile an·sengpila ia chide. Chi dal·a donga chingni a·ba ia bagan sambao dakemingna chingako da·o ding·ode a·ao joljoleba rona man·aia, dakemingna da·o anga bilsao bajok. Ia ekchaluk gimikan chonchona bang·a rong·mao. Ia ekchaluk chiring. Ekchaluk chiringba nama ripengrang cha·na, nambata ekchaluk chiringan a·sariona baten, dakemingna an·tango anga kolna am·engakoba. Demi ia ta·arangan, ia ta·arangba silenjok, ia dakba jo·ong cha·engakon ripengrang. Akkaru am·anin minpilenga, ramarangan dongama dongjawama, da·o am·angin nina hai niangbo ripengrang. Dakpile gitchi manchara neng·a, dakpile dong·on tangpilenjok. Aroba akkarukon nongsa nikja da·onan dakpile akuang tua ripengrang ia angni bagan dakgipa, a·ba-ogipa. Dakemingna akkarukon nikja. Am·ade am·bengachim. Ia, tua. Ma·a tuachimba anga dokengkengen nienga. Dongama dongjama. Eo, ripengrang manderang am·anin dakpile. Raman champilenga. Samrangan chapiljaenga ripengrang dake. Maibarangode bano akkarurangba dongpilgen. Larikla chimoa nangnarikla chim. Am·e cha·tokpaia da·nang ripengrang manderangba. Dakemingna am·e cha·akora sako badingen. Ia, dakpile. Atua. Aiao. Dakpile dona nanga ripengrang. Aiao. Gitcha ia misi biterangba donga. Misi biterangba dongachim. Nemingna. Aiao. Gitcha ripengrang. Aiao, wachim niatgen dakpile. Dakpile akuang tua. Indakaching anga dobajok. Ia misirangko bakgipa dongjaemingna. Daken bon·ejok ripengrang ia misirangba dakpile sipinamade nama basako gamgen. Ia sipinaba gamani somoian dongja. Man·ora gamgen, man·jaora gamja. Gitcha. Mija anti anti gimik roani dal·de bagan re·bae nijok. An·tang a·ba akkaru ge·gipachi. Akkaruko nongsan nikkuja, nikoden ta mesokatgen ripengrang. Ha ripengrang, ia a·dapona sokbajok. Ia bagan ong·enggipaona. Ia burani bagan ong·enggipaona sokbajok. Ia neng·aha dakpile ding·ol tangsipiljok. Dakpile akuang tua ripengrang niatbo indakako re·na nanga. Dako am·na nanga, me·suan dongja, akkaruan dongja, akkaruba nangan dongja. Ia chirangba dal·dale jokenga. Ia. Dakeming. Deming, ia angni video-na gital ong·e re·bagenchim ong·ode, like aro subscribe ka·na gualpanabe ripengrang. Dakemingna da·alni video-de ianon bon·atainok. Bon·ainok aro chinga da·o nokchi re·na am·enjok. Ia dakpile akuangrang tua, dakpile iakon chinga dakpile maldodoe am·jok, bokcheng oleming. Dakemingna iani da·alni video da·alsan gnok ripengrang. Dakemingna nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.